boire. Par contre, on ne boit pas dans la salle, jeune fille. Viens, Rebecca. Stéphanie. Alors, vous avez vu par la vidéo qui dure 4 minutes, qui est de 2019 et qui vous explique ce que c'est la Petite Beauce, Loire et Sologne. Les textes ont été écrits par notre directeur et notre médiateur culturel. Elle n'est pas très longue, hein, donc les enfants, il y a plein de choses à découvrir dessus. Après, vous avez des clous, on met les mains dedans, je touche, je devine, je vérifie. Alors, c'est de la fourrure, des plumes, des cailloux, des empreintes. Okay. Il y a des loops, il y a des jeux, il y a des manipulations, il y a des puzzles, il y a toutes les vitrines à découvrir. Et à un moment, au niveau vitrine, ça va être noir au niveau de la gauche. Et en fait, ça s'appelle la forêt, ça fait le jour et la nuit au niveau lumière et au niveau son. Ce que vous entendez, ouais, ça s'appelle la forêt. Labourez si vous avez besoin. Hein. Merci. Merci beaucoup. Non, ça ira. Ça ira. Ouais. Au cœur de la vallée des Rois, traversant la ville de Blois, préfecture du Loir-et-Cher, la Loire est un axe naturel majeur, frontière climatique entre le nord et le sud. Au nord, la Petite Beauce. Vaste plateau calcaire recouvert de limons éoliens, entaillé de vallées sèches ou humides, la Beauce alterne entre espaces agricoles et milieux préservés. Artificialisé par les pratiques agricoles, le paysage a fortement évolué au cours des dernières décennies. Il subsiste toutefois des îlots de biodiversité au sein de kilomètres carrés de monoculture constitués de pelouses calcicoles et de coteaux. Ils abritent de nombreux insectes, oiseaux et reptiles au sein d'une végétation majoritairement constituée de graminées agrémentées d'orchidées. La réserve naturelle de la Grand-Pierre-et-Vitin, sur la commune de Marolles, illustre ces milieux fragiles. Le calcaire de Beauce, par sa nature perméable, laisse l'eau de pluie s'infiltrer puis réapparaître sous forme de rivières, parfois entourées de marais. La Cisse, aux alentours de Pontijoux, est rejointe par la Sixtre dans le marais de Partu. Ces marais, zone tampon en cas de crue, abritent une faune et une flore riches et variées, dont le rare busard des roseaux. Après avoir parcouru le Lézois, la Cisse se scinde en deux bras pour rejoindre la Loire, l'un à Valloires-sur-Cisse, l'autre à Vouvray. La Loire, dernier fleuve sauvage d'Europe, est inscrite depuis 2000 sur la liste du patrimoine mondial de l'UNESCO comme paysage culturel vivant, entre Sully dans le Loiret et Chalonnes dans le Maine-et-Loire. Plus long fleuve de France, son bassin versant recueille les eaux de pluie d'1/5 du territoire national. Cet apport massif mais irrégulier d'eau façonne le paysage qui varie au fil des saisons. Pour se protéger, l'homme a construit des digues contre les crues printanières et automnales, potentiellement dévastatrices. Divagant entre ces digues, tantôt éloignées ou resserrées comme au centre de Blois, la Loire, au débit irrégulier, voit surgir des bancs de sable dénudés et des îles éphémères qui parfois se pérennisent. Les îles permanentes, à la végétation luxuriante,
évoluent en fonction de la colonisation des peuples. Merci, au revoir, monsieur Vernet. Bonne journée à vous. Ces espaces offrent un habitat varié qui abrite une faune emblématique, sédentaire ou migratrice. La sterne affectionne le simple banc de sable pour sa reproduction. Elle y côtoie entre autres le cormoran, les aigrettes, le héron cendré, tandis que le castor cherche les berges boisées de saules pour son alimentation. Cette biodiversité reste toutefois en harmonie avec des pratiques sportives et touristiques respectueuses. De part et d'autre du fleuve, 10 000 hectares de forêts plus que centenaires se dressent, limitant la progression de l'urbanisation. Des milliers de chênes, de charmes, de hêtres et de pins couvrent un large territoire entrecoupé de chemins forestiers. Les plus larges, partant d'un carrefour central en étoile, permettaient de suivre la chasse à courre dans ces anciennes forêts royales. Ces chemins ont été complétés de layons plus étroits pour l'exploitation forestière et plus récemment de sentiers pour les activités de loisirs. Ces forêts, ainsi découpées en larges parcelles, abritent une faune sauvage diversifiée. Plus au sud, la Sologne. À l'opposé de la Petite Beauce, le paysage sologno laisse peu de parcelles exploitables par l'agriculture. Il se compose d'une mosaïque de landes sèches ou humides, de marais et de plus de 5000 étangs. Ces étangs, créés du Moyen-Âge au Second Empire, occupent un territoire au sol argileux. Disposés en chapelet, initialement creusés pour assainir cette terre marécageuse, ils regorgent d'insectes et d'amphibiens, source de nourriture pour de nombreuses espèces. Longtemps utilisés pour la pisciculture, activité aujourd'hui pratiquement disparue, ils accueillent de nombreux migrateurs, en plus de la faune sédentaire. Près de 220 espèces d'oiseaux et 40 espèces de mammifères peuplent cette zone, en partie classée Natura 2000. Les landes humides voient se développer les trembles, alors que les landes sèches, au sol plus sableux, sont le territoire du bouleau et de la brûlure. Cette végétation spontanée est parfois remplacée par des